إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، уггар хьалха сайга, сайн сине, тӀаккха а шуьга весет ду, амар ду, кхайкхам бу Делах кхерарца. Баккъала АллахӀ Дела, Къуръан чохь боху: «إن الله مع الذين اتقوا». Баккъала АллахӀ Дела шех кхечаьрций а, дика хилчаьрций а цхьаьна ву ша боху, Дала царех дойла вай. Сурату Тавба чохь боху, цхьаболчу Ӏеламчу наха Табуки гӀазоте ца боьлхуш бух бисинчарна хьокъехь деана аят ду бохура, вукхара цу юкъара кхоъ дохковаьллачу хьокъехь деана аят ду боху, вукхара мунафикъашка хьокъехь ду боху, вукхара хьаьнгге а деана аят ду хӀара, аьлла аят ду Сурат Тавба чохь. Чу чохь боху Дала: «وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون». Дала боху, ахь ала цаьрга: «اعملوا», аша Ӏамалш йойла. «فسيرى الله عملكم», аша еш хилла йолу Ӏамал гур ю шуна, гуш ю шуна АллахӀ Далла. Аша еш хилла йолу Ӏамал гуш ю шуна Делан Элчанна. Аша еш хилла йолу Ӏамал гуш ю шуна муъмин нахана. ТӀаккха шу доьрзур ду, боху Дала. Массо а къайлах дерг а, гуш дерг а хууш хилла волчу АллахӀ Далла дуьхьал. ТӀаккха Цо шуьга хоуьйтур ду аша лелийна долу хӀума. И хӀораммо ша-ша лелийна долу хӀума хьалха вахьадуьлур долуш. ХӀорамна нийса хилла йолу кхел йийр йолуш. Бахьакъ болчарех къинхетам бина, ялсамани чу вогӀуьйтуш. Бахьакъ боцучарехьа иша жоьжахати чу вогӀуьйтуш. Дала царех лардойла, кхел йийр ю ша боху. ХӀокху аяте хьаьжча, хӀора муъмин стага ша цхьа хӀума дечу хенахь, хӀокхо вай дика Ӏамале кхойкхуш ду-кх хӀокхо. Ойла еш яра-кх ша нахалахь волчу хенахь муха йийр яра тера Ӏамал, ша-ша волуш хилла йолу, еш хилла йолу Ӏамал, муъмин наханах, цӀена Делах тешаш хилла болчу нах юкъахь волахьара ша. Иштта хьош хилча, аса лелориг лелор дарий те, я аса ца лелориг ца лелош Ӏийр варий те? Я, масалан, вайн юкъахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн юкъахь хилча, ган а гуш вай. Вай маьждиге мел хьалхе догӀур дара? Вай чохь Ӏамал муха дика йийр яра, ламазаш муха тадийр дара вай? Вай чуьра сиха ала ялхаш мел Ӏийр дара ламазан салам деллачул тӀаьхьа? Иштта кхин йолу Ӏамалш, вай лелош долу хӀума, вайн юкъахь Элча валахьара муха йийр яра те аьлла, иштта ян еза шен Ӏамал. Иштта Дела тӀехьоьжуш вуй вайн кхоччуш хууш хилча, вай кхоччуш кхетош хилча. «إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء», боху Дала, Далла ца хууш. Делан бӀаьргара дӀадаьлла, Делан Ӏилмангара бухара дӀадаьлла цхьа хӀума ма дац шуна латтана тӀехь я стигалахь, боху Дала. Кхоччуш и вай хӀума кхетош хилча, вайн лаххарчу барамехь вай Ӏеса дуьллучара Ӏеса лело эхь хетар дара вайн Делах. Вай Ӏамал ечахь кӀадо еш хилла долчарна эхь хетар дара. Вай и Делан къинхетаме сатуьйсуш Ӏамал сов йоккхур яра. Вай Делан Ӏазапех кхералуш, ша Ӏесавелар юхадоккхур дара. Ай Дала аша Ӏамалш е, амма еш хилла йолу Ӏамалш Деле гуш ю шуна, шуна юкъахь волчохь Элчана, юкъара дӀаваьлча Дала шена луучу, шен хуучу барамехь цунна дӀагайтарца, къаьстина къематдийнахь Элчана а гур йолуш, иштта муъмин нахана аша лелош дерг хууш ду шуна боху. И хаа хууш хиларх тера я йойла аша боху. Ӏамалш бес-бесара ю. Дала Къуръан чохь боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша я джинна, я адам кхоьллина ма дац шена Ӏибадат дан а бен. Ай адамийн Цо аьллехьара, ша адам, жин кхоьллина шена Ӏибадат аьлча, кхидолу хӀуманна а кхоьллина санна хир дарий. Амма кхечу хӀуманна кхоьллина ма дац я жин, я адам, шена Ӏибадат дахьа бен аьлла, Дала чӀагӀдина. Ӏибадат муьлхха стаге сих коьрте догӀуш долчу хьекъале догӀург Ӏибадат, масалан, ламаз дар ду. Ламаз деза фарз ю, деза Ӏамал ю. Эхартехь уггар хьалха шех жоп дала дезарг ю. Ламазах жоп ца дала делча, кхийолу Ӏамалш хӀоьттарш яц аьлла, еза Ӏамал ю-кх вайна къаьсттина фарз дина ламазаш. Иштта суннаташ. Я, масалан, марха кхабар хьекъале догӀур ду-кх вайна Ӏибадат аьллачу хенахь. Марха кхабар, суннат марха кхабар, муьлхха стаг, кхаьбна хилла стаг 70 шер барамехь жоьжахатин гена воккхуш ву. Амма фарз марха кхаьбнарг, иза фарз мел яьлла, Делан шена бен хууш йоцуш йоккха ял ю. Я, масалан, хьажий цӀа вахар, яккхий Ӏамалш, Ӏибадат, ша Ӏибадат ду-кх и фарз долуш. Онда къахьега дезаш долуш. Цигара хьаж къобал хилларг, шен дас, шен нанас дена ма вара цӀена, къинойх ша цӀанвелла цӀа вогӀур волуш. Йоккха Ӏамал ю-кх и вайн хьекъале йогӀург. Я, масалан, закат далар. Йоккха Ӏамал ю и. Хийлаза шен закат чу кхаьчна хилла стагана, цунна хеташ хилла долу хаза лур дац ахьа дӀаделла хилла долу закатийн барам. Цо и стагана шен закат деллачунна деш хилла долу доӀа лур дац, вукхо ша шен дахарехь дегдина долу доӀанаш а, хӀунда аьлча чӀогӀа даггара хаза хеташ доӀанаш до-кх цара, йоккха Ӏамал ю-кх и. Амма и Ӏамалш и хьахийна аьлла Ӏаш вац Дела. Ӏибадаташ дуккха а ду. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم رجلا», боху. Шух декъа Ӏибадат деш Ӏаш хилла волу стагана, Ӏелам стагана юкъахь йолу башхо суна, шух уггара сахьабеша, уггар лахара ийман долчунна юкъахь йолу башхо санна башхо ю шуна боху. Ай декъа Ӏибадат дечул гӀолехь ву, Ӏилма а хууш, шариӀати Ӏилма а хууш, Ӏибадат деш верг, хӀунда аьлча шайтӀане эха ца ло цунна. ХӀунда аьлча ша доьшуш дерг хӀун доьшу хаьа цунна, ша лелочунна хӀума хаьа цунна, шен ният дан хаьа цунна, дог цӀан хаьа цунна. Декъа Ӏибадат деш Ӏаш волчул а гӀоле, шариӀат довза а долуш, иза Ӏилмангахь тӀаьхьа кхин агӀелча, и Ӏама а дина, тӀаккха Ӏибадат деш верг гӀолехь ву. Амма Ӏибадат декъа, ламаз, мархаш, и шариӀати Ӏилма Ӏама а дой, Ӏе аьлла вайга Дала, ца аьлла дера. Дала Къуръан чохь боху: «إني جاعل في الأرض خليفة». Маликашка элира, боху Дала, ша дуьнен чохь халифа кхоллавала, эла кхоллавала, дуьнен дӀакхехьа адам кхоллавала, дуьнен чохь долу, дуьне дӀакхехьа шен кара а луш. Дуьне дӀакхехьа, декъа ламазаш дича, шариӀат Ӏилма хилча, дӀакхехьалур дац уьш. ГӀолехь дерг и Ӏибадаташ деш, шариӀат дин Ӏамош, дуьнен чохь шайна дезар долу Ӏилмаш Ӏамадар, и кхин а деза ду аьлла, и цӀекъан тӀехь бан безаш бу хьехам. Лор доьшуш волчун 20 шарах герга деша деза, кхидолу Ӏилмаш иштта а, 15 шараш, 20 шараш деша деза. Иштта и доьшуш къахьоьгуш хилла болу нах, цара йойуш хилла йолу хан, цара шайн йойуш хилла йолу могашалла, цара кхиболу нах дӀабуьжучу хенахь дӀабижа йиш йоцуш, кхиболу нах яа юуш лелачу хенахь маца а луш, цара Ӏилма Ӏамадар, церан аша яьккхинарг Ӏамал яц аьлча, и нийса хир дац. ХӀунда аьлча, масалан, лор ву, лоьрийн Ӏилма Ӏамийна цо, са хиллалц дарбан цӀийнехь, ай больницехь шайн лоьралла лелош ву цӀена Делан дуьхьа, шех пайда бер бацара техьа, шех ял хир яцара техьа бохуш. А масалан, со са хиллалц ламазаш деш ву. Со цул а дукха ас Ӏамал йина ала йиш яц. Ламазаш дина ас, амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ву важа санна волчуьнга боху, муьлхха стага шен бусалба вешин хьашт хьажар гӀолехь ду хьуна цунна, шен маьждиг чу хиъна, баттахь иӀтикаф деш Ӏарал. Элчан маьждиг чохь вайн ма хаьа, цхьа ламаз 1000 ламаз барамехь ду. Ӏуьйкъана гӀовттуш, дийнахь марханаш кхобуш, и ламазаш деш Ӏачул а баттахь, мух волу бусалба стаге, цунна хьанал долу хӀуманаш ду иза, хьаналчу агӀор цунна гӀуллакхе хьажар гӀолехь ду аьлла. Ай са хиллалц лоьралла лелош волу стагана Хьуна ахь санна ламаз дан, цуьнан луур дара хиъ Ӏаш. Я хиъна дӀахӀоттана Ӏалахь, дӀахӀоттана Ӏаш. Кхаьдвелахь хиъ Ӏаш дан мегаш ма дай, суннат мара ламазаш. Хьо санна Ӏа лууш вара, амма цуьнан кхин а чӀогӀа Ӏамал еш ву и, хӀунда аьлча нах баларх кӀелхьарбохуш ву и, дарба лелош ву и царна. Цундела дӀабахана болчу баккхий Ӏеламнах, цара деккъа Ӏибадат деш ца Ӏийна уьш, я деккъа шариӀат Ӏилма Ӏамийна, кхиниг Ӏама а ца деш, охьахевшина ца Ӏийна уьш. Ӏибадат деш, шариӀат Ӏилманаш хууш, лаккхарчу барамехь, иштта дуьненан Ӏилманаш Ӏамош, иштта яьккхина ю цара хьалхийнаш. ТӀаккха хилла царехь Ибн Синаш, лоьран Ӏилманга готтар гена бевлла, Ибн Насим, Аль-Джабир, вайн алгебра юкъаяьккхина волу Аль-Джабир, кхин верг, кхин верг. Важа Ӏибадат кӀадо ца еш, дин Ӏамош, дуьненан Ӏилма Ӏамийча, тӀаккха и царах хилларш хилла царах, тӀаккха нахана сов пайда тӀаккха бевлла царах. ТӀаккха хилла иза бусулба пачхьалкхехь, цу заман чохь библиотекаш, жайнаш гулйина меттигехь библиотека олу вай, 600 эзар чохь жайна а долуш библиотекаш. Бусулба дин дуьйцуш, дуьненан Ӏилманаш дуьйцуш, 600 эзар жайна, цу заман чохь хӀинцалера Европа, Америка муьйцур яц вай, церан мел хьалаьхьина жайнаш хир дац 600 эзар. Цигахь мел долу жайнаш хьалаьхьачий, 600 эзар жайна хила хир дац цигахь, цу хенахь. Еккъа цхьана библиотека чохь оццул жайнаш долуш, уьш Ӏама а деш, цу тӀехь къа а хьоьгуш, цу тӀехь баьхкинчу хенахь тӀаккха бусулба нах миччахь дӀакхаьчча дог, дош лелаш, миччахь ала дош долуш, цара Ӏамийна долу Ӏилманаш, и хӀинца йолу Европехь 600 шарахь, цул арал тӀехь, уьш церан Индалусера арабаьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа 600 шарахь Ӏамош Ӏилманаш хилла-кх цигахь. Цундела вайга Ӏибадат де бен кхоьллина дац боху Дала, ламаз фарзнаш, кхидолу бусулба динехь ял хилла йолуш йийцина йолу Ӏамал Ӏибадаташ еш, шариӀат Ӏама ма деза Ӏама а деш, дин Ӏама ма деза Ӏама а деш, бусулба нахана дуьнен чохь лела дезаш хилла долу Ӏилма, лор хуьлийла, кхиниг хуьлийла. Масалан, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха стаг къематдийнахь дӀахӀоьттина далахь а, цуьнан карахь синтар далахь, فليغرسها, и синтар цо дӀадевлла боху. ДӀахӀоьттина къематде ду, карахь синтар ду, и шен аьтту балахь синтар дӀадевлла боху цо. Кхечу хьадисехь боху: «ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا», муьлхха бусулба стаг цхьа синтар дӀадийнехь цо, я цхьа хӀума дӀайийнехь наха юур йолуш, «فيؤكل منه», цу юкъара юу, наха юу, хьайбанаш юу, хьозарчаш юу, чхьаьригаш юу, масса а хӀума юуш долчу хӀуманна цо дӀайийнелчу хӀуманах йиънехь, цуьнан иза хӀуманах сагӀа хир ду цуьнан боху. Вай хьахь до, хӀинца дичча хӀума дӀайоьху хан йолун дела. Амма и муха е еза, хӀун е еза, йийча муха нийса хир ю аьлла, и Ӏилма дацахь, вай юха-юха цхьа хӀумаш дӀаюьйш Ӏа вай. Масалан, цхьаъ тӀевеана суна, ма дика латта кхара кхаьчча аса, ма дика латта эцна аса. Бухахь цхьа ах метр аьхча хи а долуш, ша цу тӀе дичча дӀадийна. ТӀаккха цунна ша доккха хӀума дийна моьтту. Амма жимма хууш хилла волу стага дичча дӀадуьйш долу латтана лаххара 2 метр бухахь хила дезаш ду и хи. Цхьа а хи ца хилча, кхин а дика ду цуьнан бухахь, амма уггар юххехь долу хи 2 метр юххехь хила дезаш ду. Хьан дичча тӀедер дац, хьан юхавеана иза тӀедала а ма ца девлла, девр дац дера. Хьан дӀадуьйш лаьцнехь, хаа а ца хууш дийна дера. Вукхо кхин тайпа. И хӀума ша юх-юха ца лелахьама, иза хьадисана буху дахана, и дитта дӀа а дийна, и цунах ял яккхархьама, и хӀума хаа дезаш ду-кх, и хаа, Ӏамо дезаш ду. ТӀаккха и Ӏамийначу хенахь и дерг, кхидерг дуьнен чохь ма бусулбачу нахана пайденна долу Ӏилманаш Ӏамийча, тӀаккха хуьлу и бусулба нах а, кхиболчу нахал а вахьта а еш доцуш, церан магӀарехь, цара олучу хенахь дош олуш, цара аьлла долчу хӀуманна нийса ца аьллехь дуьхьал ала хӀума а долуш. ТӀаккха «هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون» бохуш аят буха доьлху вай тӀаккха. Цхьатерра буй те шайгахь Ӏилма дерш а, шайгахь Ӏилма доцурш а аьлла, цхьатерра бац бохург ду и Дала. Дала диканиг хезча, хезчух пайда оьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.